Аха, чӀогӀа хаза башха Ӏуьйре яра тахана. Екхна стигал а йолуш, цхьа марха йоцуш, хӀинца хьал иштта ду вайн, магар Ӏаьржа бода марха ю хьахьад йохуш. ТӀаккха чӀогӀа догӀа дан там болуш. Сийсара буьйса бакъдолуш. ХӀара дуьне дог те дуй хьуна, пешахь йогу тов, товх беш санна дуй хьуна, чӀогӀа бовха мох бара. ТӀаккха хӀинца оцу ламанца хьаяхьа кхин Ӏаьржа тача мархана. Иштта хьелаш туху сихъелла йогӀу хӀара мархаш. Далла къинхетам бойла вайх. Далла къинхетам бойла. Хьал ду-кх иштта. Даймохк бу-кх иштта. Аха. Таппаьлла тийна ду вай урамашкахь бакъдолуш. Амма, амма бакъдерг дийца. Хьахьадда-кх и Ӏаьржа бода. ТӀаккха оцу Хьалхара Кавказе лаьмнашкахь, Ростовской областехь чӀогӀа дуй хьуна зенаш хилла дӀадахана деношкахь, чӀогӀа ша а тухуш, ло дуьллуш. Иштта хьелаш ду-кх хӀара стоьмаш. ХӀинца хӀара кхор бу, хӀара мел чӀогӀа тамашийна дукха латийна аьлча, хӀара ганаш хӀинца кеглур ду. ХӀара безаш, бууш стаг а вац хӀинца. ХӀара цӀен тӀехь кхуьуш болу Ӏаж ца беза, цӀен тӀехь кхуьуш болу хьач ца беза, цӀен тӀехь кхуьуш болу Ӏаж ца беза, цхьаъ хӀума а ца еза, кхор ца беза. ХӀинца шайга эцу туькнара и цхьа дӀовш диттинарг и юуш, цу тӀе марзбелла. Хьийза вай нах. Дала дика дойла вай. ХӀара тӀебоьхна бу хӀара Ӏаж, хӀара чӀогӀа хаза хуьлуш, кхуьуш Ӏаж бу хӀара. ТӀаккха хьелаш ду-кх даймахкахь, хьелаш. Инса дац, инсану камил. ТӀаккха дац хьагуш. Ӏуьйре ю хӀара, делахь а. Адам хаьхкина, хаьхкина ду даима а. ЦӀа хӀинца таппаьлла а ду. КӀиран де а ду хӀара, бакъдерг дийцича, чам кхаьчча. БӀаьрш гӀо латийна кху шара Ӏаламат. ХӀара догӀанаш дар хир ду-кх хӀара шорта токкха. ХӀара бӀаьрш шорта латийна. Мел хаза. Безамехь ду уьш.